kwabeire gwokweboria nkayoranyore endagera yetugo yago bono company ya Sigma Feeds nebwatari chibu lyago mbabwate endagera yechinkuru iyo manyekantabuna so and winner mash pig finisher mash egatie chinde mbabwate endagera yechinswe endagera yebimuni nechisese wachakire bimanwa wikabire byakinire mbabwate chindagera chechinkoko unabono mbabwate starter mash layers kienyeji chicken mash egatie chinde mbabwate endagera yechiombe ochakira eli yechimori yani calf winner billet endagera yokomenta mabere na bwigo mbabwate endagera yechieri eyumanyekantabuna ranger cubes egatie chindagera chinde Erio kwenyorera obokoreri bwabo chingaki cha maorokeleo ikerana ase University ya Kisii asensemo ya Nyosia Farm chitariki 2025 chomutenyo gatana limo mwako igabwe chirubere 2024 elinde onyorere obokoreri obya Kigima Sigma Feeds richibu riendagera yetugo yabo Ota Studios ugochaka omotinyo yiga omatano na kabere Imbea Ndizi TV Chisegi Omoroge Esisano Makora makoka mamu kwetu tupata musiki naenda mambi ye mnatoko baka mambiga tigandoro kenanga nanje kenanjo mondoke gwetansa igandoro senga bare moyo Omwanchani umanya otenkora Omwando umetengine chale yansi tine ngana yo nyera to mukungu wacheta kare Nikera litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Ngombe tuko mumizanki kibona Omwando Mechi Maboru Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chobumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asamagacho Balfour House Kimathi Street Mbarabare na Java House asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spexels Opticians macho bora kwa wote. Naona ngoma imeshika sana. lazima nitese ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Ndani kama msukule niezeze zile vitamini nipete na such kind of love. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi
Abyake kima omwanchi omurigeli abigitaseni kya Ndizi TV nigo yaragirense ya moya bono margoba asinero beire boikiranu kwane kebnango koletranda mangana maye nabereka gwatika kurwa chingongo chonsi inyechense astinse mochiche mitandao asense moya Facebook na bakwenda gotobwatia gwetera Ndizi TV News Digital na baga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moya website gwetera www.ndizitv.net iretera neke Rubo Frida nolio kweneke una chibicha niliogiria gwikira sole asenchira ya bene nere Petra Mukira toskato nyegera nkwira nanda sige keke kerebosio elinde ngomanyie amange. Manchi umurigereria ngo kwarigani bene ilinde tobeto gosanga asobwamo gochaka bono iga goika omwelio amaya yebire bigani gotoko yachaka kurwa soro gongorwa gusi asto gochaka no roboti rogwechania kurwa se wadi ya Manga ebunge ya Kitutuma Saba county ya Nyamira ase amateyo moga ka Bernard Kebaso Ontiri egendete gotwara amayanda amagega yo mumuroye goita omurugyoye goika ogokwa asinera beteka gwesungia na boigo kwerusia obomoyo aya magega ya barabo gotwara eliomana ase amatko amaega sibabete bago kwanora kolende nyagosira nigo abakagotiga abana bane ase ekenyoro yichanirete egekoro ekyo na boigo gwechanira gukikokora amatanga y'abantu babere ase eyamate eyemo muri kito daipona sanya na mange omo muroyo kurukwomboto nige aita mukaye nere bueita bona nabo yani ngotebinga nigo nyigwetenga mubirone turi olimbu ate kawaida ekenekerero kya mayanda gucha sabamenyi bekinyero kya Getai Saba yugutukemeye wadi ya Manga asomusa choyomo asilita Dennis Kebaso akagere ko moito mongino yanere gwesungengo lyago ikagokwa on bwato moichano monene omwana ono kurukudene Siomboto Kebaso abakorete bishanga litukulia igoro tare 22 asoko itomonginoye aitomonginoye karamukora kuruororo nera kama gwesungia egekoreke kyo mwana oyo ominta akorete mwana gari kasini yane igakorete egekone ya tutatisete ga tukumetinga inkieke kera ntwana koreke twale koigwa korwara ko bagutangasa bono giikire se itaiga onde taiyurenga iga somochie oratwerese nga ningi kiabete ase gati aba babere igo yabete getanda gwirie kiagera omochi gokirete abantu naba babere barengororo ekero bago enyombe kirete iga kero montago chokaga ngenyomba mbuyere kiagere biburi bibungire kurusiko bono story teiyo turatebe nene nga abana baigo ba umanete bakamanya koreki gosangana Bernard Ontiri oyole tato mwabo nigakwereranga telintunda ntangani abaiga babere bakogosererania abana babere bakona kososana gocha mongino nganya na ndoirana bono timanye tinga yeke ngaikire charuete akarua agacha kuro mongino ye nera kama gwenda gesungia otikipatikira abana basinini ebingwerera bonto matinga kibi mwane byo gukina okonoko bolia kurwa sabanya kenyoro bensemejwe abana bareke gorieke kenge mune kyoyo na abandi bamwetaneti kamuranche kubwatelingana remereria tebya abantu togokiria egento kebera senkore yawe kegero mwana yo kora birangalia bwate tare gotebi mondo nande ngoteba abana babono onyo mwiboli okugukwanira egento karamotegerera nonye noko gechigukwa gechigu kakianja gochibona nogenda nonyande oramutigo mukungu inyumba ga na gukuira nokonyora uburu bwakoreki bwaeri lakini gokorege ntumune keke maana goito omwana obande naye kwita mwamanya gutiga bona abana bali baino mwanjete notware koimisa abana bande bagukina bono ba Street Family babe bagotegerera abantu bamwabo nakubwa munekere kero kenderi bira liroro buno mwaka ligikoteba abantu barigigwa ase kenyoro bakamba mangana egera bwenera kuwetekana na mabera manene gucha senkeywe asugutiga maega abana bake gaki abana bagusimba suke mambiende bache gwekon sengenju muibuli onde bono tayutigara
ekina kiekerero kiane abana mbara batigarita bake abana batigarita bara bake kegorie ke abana yo mare form 1 yo form 2 ebinde ne bisini kabisa bikare PP1 to mugabano ito mo women rep o ngila Jerusa o mo sike kizairo amona abande mo ikaiga no mo spiko ito mo konye family kera ko chugulikira matanga y'abantu babere na bere gasinko komenta nayo nigo bona basaye baburiwe gweatanana n'ebinyugwa byo gotindia ebibono bigendere gusegeta ebikore bibe bunebi bana ngona kugambande bana kumyoka nigo nduranga bana bankoira na balenze amariyo gaya yo gotindia ya muna bono mwana yo namomura Dennis Omboto yale kunywa na ndoko nakubeke bintu binde munwa igo lakini rende bono binde na byagarete karo keni pikamonjoro mutwe agakora ikize keke komo ekebigori byebike kimuranje takuburukani kuna kulie bintu binde amariyo gaya yo gotindia aliya kusalia bonga yagera kwa umuntu wacha okore kisa kirigeta bwenereti giko ripoteria gitaseni kia unambe ya mo kia Ndizi TV kurose kenyoro kia geta isaba ke hutoke meye wodi ya Manga imeye kaunti ya Nyamira litera nenkuru kwa Dipon asanya engora yete ya bene gochia ase ekenyoro ekyo ase ogosiria abamu abo gosuka bisigo ikasoro botrunde nigo ababwatani ko rwase kyumbe gia Touch for Life nigo baba gukirana ase kanisa ya Adventista Sense Mary Ansaria nabo igo gosimeka emetebu na enchire yamo yokulenda ibito itanaine kolengana no yomo bwe banyakyumba abo Duke Ntabo nigo atebirubuna nere buyago semia abantu igoro yokulenda ogoncherera kwelire nabo igo gukora omuchando bomurakera asense ya Kenya chinga kyechobo igo nigo baba kugwatuka chibuko ase abeyenwa nabo igo kubagania kugendera gusabira ense ya Kenya anene chinga kigendeta gwetera amakongu nabo igo asense meli yeliberalia siasa ligendeta kwene kigwana sensemo ya uchumi bunentere ya moyo gosemia abantu igoro yogonchereria kwelire nigaba bwatani bekyombe getaligie serikali kia Touch of Life baikirana ase kanisa ya Adventista ya Ansaria eliyoko basomia chinjira chigokora omuchando yo anene omurakera. Global warming is one of the dangerous issue that we are facing in our nation, our continent, and the whole globe at large due to our destructive human activities upon our environment. And as a result, we are experiencing so many effects, drought being one of it. And there are so many issues that we want to undertake to ensure that we have combated this menace. Environmental stewardship is one of the things that we do in our program, that is Touch of Life community-based organization based in Bonchari constituency, yenye inatufanya tuone kama duruisha ili janga la drought katika nchi yetu. Gukwana ni gobairera ekirenga kiabo gyokulinda ebito etanaine anene ogosimeka emete eliogotoria ekegori kiabo sio. And environmental stewardship ensures that we have promoted environmental sustainability and community beauty through activities like tree planting kama yenye tumefanya leo, recycling initiatives, cleaning activities, and educational workshop. My brothers and sisters out there, contemplate about being respectful to our environment, which is axiomatically our heritage, and having determinations and commitment to sustain it for the future generation. That is great news to all of us. Nonya naboni goba enekia ogosire dini anene chingaki ense ya Kenya egendeta gwetera amakongu age siasa naboigo asensemo ya uchumi asaba enekia okobwaterana na Dr. David Kenish baimukia egetambukiro kyo kubasira. I want to tell you that among many things that promote community empowerment, religion is one of it. More especially at these particular tough times, at these end times, we are facing political crisis,
we are facing economic crisis in our nation and the whole world. We want to ensure our people are spiritually nourished. Nigo boigo abegenwa baboligwa gosoma lingana koeneke bunankwegele bale abana babo chimbwa chingia na komenya ase omolembe. This chinga kichinyinge unaitwa Bible abana kumwarule school Bible twanyora chinga kichingia twantema kwegera marikanya sai ikina kitora akorekero torensi na karo twanyore opportunity ko risiko mutate bengo kware sawadi oyo koire Bible oyo koire gentekia tenga no montore kwa beso ko rero bwebe sena kya basirika baminto abalisi abe kanisa yoni go bagokera egetambukerekyo chinga kichibuku chenenwa ase basegetwa gochisoma na irane iringambi ya mono asa abantu baminto gocha gototarera gaiga gotorentere biegwa bya marika machenu egara abantu baito arise bataramba areti baikere bono baikerire oyo otabwate bibiri bono nkonyorare na komenta nayo asogosoka isiko korenta obumanyi obumwanyorire kurwa isiko. Finally nabona are ko bahakera ngambi ya mono asengencho yo kwerwa na gutaka kumanyanga abantu baminumbara bare enchara yeringana rangu bare konyora ekewa ekikie bibiria keraberia abantu baminto boli otabwate neratware mbaba bakogokera ogwikirana kwa bageni ase kanisa yo na kwerera korenta oborabu ase amagimabo etankuru kubitrisi nyabaro twakire biyase kanisa asobo twari kanisa ritukoria rero na into twatebire ngambi ya mono twabareteire chi Bible at least mosome monyaro kwigwa mangana nyasaye na ndo kuna kugo kinie njiri ase ikerete bonire. We thank the church fraternity. We are so grateful to share with you the word of God. So tumewaletea mwanga katika maisha yenu. Hii Biblia tafadhali msiende kuiweka kwa meza ama kuificha. Iwe mwangaza, muisome, iwabadilishe, itubadilishe sote tukiendelea kumngojea Yesu anayekaribia hivi karibuni. So kama okogenda mogende buya nyasabarae na ndinga kinde kero turaumirane ogwanja gwa tata gokoreke ekiaro kuna kugosaba gwitu asirita ya Yesu. Kerubo Frida, Ndizi TV. Abalimi bekemeligi chae nigo bagendete kwiroberia bwikirano bosi bobochori obara bogokorekana kisariki 2023 cyumutinyo gatano narimo omwaka oyoiga nigo abarwaniriri bebirogo anena sekirgo kyobo director bagendete gwesoke bene nabo igo kweyakera ekoko okwana oyokoligia ekerogo ekyo kwarwa ase factory ya Tombe boaso chando soro nigo airera amonchereria yabereka gwikirania chinga kichyo iwaye ase abagania kumoirania abisi boigo nigo aboria abalemi kwanike bunango chara bale abarai abaikirano na boigo kobaga gosekogania abalemi abo kwanike bunango rose bale ekemeli kyabo gichaye ere bono tugwato bochori boli mutu aiga 38 omutinyo yiga iraberi tukulie chuma omwaka oyo bwa obuteneri bw'obolemi bw'echaye Njebuno yomo bwa barwaniriri bekero geke onda ete goteba nga nimbwate report card nke igonda erese azengenjo kerana soete mwaka 2017 into twajagete reforms chigendereta seketidie kubwa mono echaye eto yarekora chitundu bali mono amatuka mange bali mbaberora amatuka abera 3 bachandika mono lakini ekere bangete imani baganchora nabona rosti mangana yakabwenera abalimi baitu bajagure tundu bali bwangu iga no empaka bono igo mochando iyo no gokorekana chinse mochike chinke igo ikero kingo kubori korwa se factory ya Tombe T factory korwa se zone 2 na onde teko kosaba abalimi bane ba zone 2 emba manyete twakora na barabwe gas na ende igo nari ko basaba se chitarikeji ko muranje banjole ekogera twarigere irio bulimi obuna bokogenda igo botakire omuntu kubwikange na endo rumulimi kamiri okorigereria mangano bulimi egera abakonye abamente chibesa egere chibakonye chomya abana school igo twakorire amangano bulimi bwitu buya burankagerete kochakira abo kero gochaka mangano chaya chakire korwe tundu bali buya gekoende factory ase gubuya na ende 20 mwaka 2018 twagajite factory ya Sombogo ere branch ya Tombe ekagereka gusuya amangano aringe echaye gachaka kosombu buya
igo bona barari baito amona barimi baito nare ko basabanga komuranche ekemerie kenakio getigarete kurukwa green gold yani gento kerige gotoa ebesa buya tokurusia mugondo yatwa igorosiri chaye nubuya na ndi mochore burayi bwino buya senkoro yawe ya gusukiri ochoro murayi obuya ekogera na amanyete na ndi no manyete na ikioga niti kurwa so murayi wekere kwa mochorire twakorire amangana maya ase KTDA buna bono emete ntwagorete migondo gasimiku na kero kenda abande onye batwarire ebirengeri byawa mune migondo yaito yabarimi igo babwene twairane baboria barimi baito bamanya gukora amaonjuriria igo bono nje nare gusaba kumurancha barimi bane bazone 2 muto mayete baito rororo tukuburi igo nare ko mubeke report kati nubu ya murigeri na inkikenderede ekere muchore mugayo ino na endora bakorire gas inje boas numurayi na bire tested na korire gasingia asemure ane biparua bya ariko biwa search factory chito ibona ene nte biparua buya ngakiane nkoena na kire tundu bari koenda ya yarorekana Omwakili Danstan Omari bona nigo amochire abarayi bali bagosira omusada w'ekibesa aso omwaka w'ekiri 2024 na bigo omwaka w'ekiri 2025 ase ogotaikirania amaganio y'Abakenya ukwana korase bunge ya West Mugrango nigo amochire boigo eserikali enene ase ogosangereria ebango wetania ekerengo mamincha nukugania kwa Bakenya asikolendete baraba bakorora obotumiki bw'ekibesa icho. Danstan Omari Kaseito West Mugrango ebili njaye tete bunge ebili yeye kuruk finance bili abakusiba ito nere ekiro mwake ego etigwa enchire serikali ego ekonyora kibesa ekiro yare twasa abantu bakanga omugusi omugimuli mwenga akanga ekiro yagende te bunge ababunge baito mbare batatu bane basirete egesongo kyabasirete imbaigwa bakabeka yes mbabwateri tukorinde chumaine ochenchi kyara baigure esauti y'omugusi yasere bari bagete no buno mujumbo West Mugrango Steve Mugaka ekenyoroga n'abantu no kotenga guka bare bagogete na otenenire neryogi byo mu West Mugrango inche buno mu wakiri ko West Mugrango na no mu wakiri okenyingi ma na ende ngo support umujumbo West Mugrango na ngo support bari batenenete aba chumbe 115 na batenenete no mu Kenya egento kerikere mari geise goeta obokongubora abere a cost of living amagutari igoriago chikogenda amagutogo yaka magutoko egari magute pigipigi amagutoko ruga keregento will go up igonde tabase kwanja gente kigete iswari toko bori neli kibesa President William Ruto asangeririe myaka 2 chi trillion kibesa abantu ba kiauriru abantu batanjite amadeni twasabire koru China koru America koru kirasi amadeni asabire koru kibengi kirega abosongo na Nyamira nulimwenge ngima ngai kibesa ikigoki oikabato tebiri tangani kibesa kiri basangirire myaka 2 asikiakia Tinga kicho boigo nigo aburire ababunge korwa sorgongo rwagusi gosaba mabera tinga kiba bete bakogenda magega no kumincha gosemagega no kwamereria omuswado yo ase abaganire egwikego cyari tkoria Jumanne kwene kebona ngwa kabalisco omuswado yo wechibesa nonya nabo niga ene kebona nachikurwanirira Abakenya bali kurwanirira obusibole bwabo tinga kicho korobekana kolende bakaba kobe kwa biara n'abanyanyimbo asane kenga goika ene kibabere bakonyora oboene bwabo asataliko bakanya nonyane shiringe igonchi buno mu wakiri litkoria Chumaine ninchembe amandamano na ende bali babo ati bonsi pi ninchemba wakilishe for free bonsi pi na ende ngoteba iga eserikali ya Ruto esike media naroche abantu ba media bagukururwa bagwakwa freedom ya media igere protected na constitution
na serikali ende yonsi pia tete gutanga media from kotebe gento kigenderete igo nimanyete na magoso itagete ikabe antu bari bonsi pibagete chikura naro churi ugatundu ogotebana nyabere ga kinyabere tigaba chain open batene na chire editions chiaba gusi bakwane na pole yotuebete ga kitwabere tare chumaine batebye bayirie gento kiri the third reading libagandiro yogosaba nore n'abantu bari bari ko kusol ekero bachenjetie ngo batebete na nyasaye nyabere bakaruku Paul bakaba bantabaya abantu tigapa manyena kenyero muriro noroche bono muntu obegete yes taho chiboye bana baye mbago chiskuru kera bago checherigo mukaye goso musachoye igago checherigo abande baire ruki sanduki chie bitondo abande ne chi demonstration chigendret igo eyene message era very clear na umuchumbe tabu atinguru ende yonze ku deciding kia wake kura igakwira no buri abantu bari bamuchorete na bakomotebi ngakia wake kura. Omuseneta be county ya Nandi Samson Cherargei nigo amochire babwatani korwa asobomo bwa Azimio la Umoja ase okwamiriria omuswada bw'ekibesa okwana nigo enekebana nige serikali ya Kenya eganite kibesa aso gwikirania amagendero ase amochia abarayikorwa asobomo bwo ase ogosira okorobekana kora sensemeri yabasae abamanyikanite na Generation Z. Niliona hawa ndugu zangu wanaazimia wameongea leo. Nimeona Tinga pale ambaye tunamuombea kazi. Namwambia Tinga kidogo kuwa na heshima. Kuwa na heshima kidogo na asante. Sasa sisi tunalipa hii kodi ndio tukulipia kampeni ya African Union. Unakuja tena kutupigia kelele. Amesema polisi walitumia excessive force. Kama hawa waandamanaji ikiwa ni Generation Z, ikiwa ni waandamanaji wahalifu waliharibu mali, wangekutana na the force of the police. Kama wao waandamanaji wangefanya maandamano bila kuharibu mali yoyote, bila kuchokoza polisi, polisi hawangetumia vitoa machozi ama kutumia nguvu. So we want to ask our brothers in Azimio. We know nyinyi ndio sponsors ya hii protest. Can you stop the hypocrisy? Na nyinyi wenyewe mkuje mbele tukutane mundu. Kwa sababu sisi wenye tuko kwa serikali, hii serikali tunatafuta. Na lazima hii mwaka nataka niambie wa Kenya wote mahali paliko. Hii ndio mwaka ya 3. Mkiona in the next 1.5 years sisi hapa ndio matunda ya William Ruto itaanza kuonekana. Jana nataka nishukuru wabunge. Walipitisha mswada wa fedha wa mwaka huu. Iko mapato mazuri katika taifa letu la Kenya. Ya kwanza hawa wananchi katika constituencies 290 wataweza kupata stima kila constituency ya 50 million ya last month. Ya pili, sisi kama wakulima katika Kenya hii na katika Rift Valley na Nandi hapa tutapata 10 billion ya subsidized fertilizer. Sisi pia tumeshukuru kwa sababu ya budget ya rais tutapata 2.5 billion. Itakuwa stabilization prices ya milk ambayo itakuwa 53 shillings. Mwancho murigereria korwa soro boti orioni onekira mwailio bwa mangana maya asebire biga kolende toska tonyegera chikoraga chinsa isato ayena mange no nyara senchira yobwikirano nabakwenda utubwatia sense mwa chichi mitandao asense mwa ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Mega kamera soka nikimne bichana bageli ogiria gukira sole asenchira ya bene na repetra mokira na nchiriane kerubo Frida twara obuligelia borobia.